Kol lang ho angol dan u chu thinggai khu thopel a get u chu. Ibola thinggai chu thopel a get ham tile thinggai ahi chu ahet lou jiuva thopel a man u. Hichea thinggai ho hi hiche gam a chu chiu tha chu. Achi uva le, jana khonei ho a imut kah uva, athopel jouse akiphet uva, thinggai chu ho jouse chu hung jam ta. Ahung khahdoh uva le, thopel chu khatcha um talou. Alung adong lheh e ti chu. Huna imacha la kigu lou. Athopel joh kigu hi chu. Ahile, in nei, gam neipa chun ipi asei em tile, tu chunga gucha pa pi chu, alungdon um ne, asunga khatcha don lou, athopel joh akigu u ti chu. Ibola thopel agu a sol lou chu, lungdong lou ham, alungna lou ham, ibola laina lou ham, ahi chu, value, thil mantam, thinggai ahi, thil mantam ahi chu, ahet lou piu chu, ahet lou jeh uva chu, min alah jong laina lou ahi chu. Tuni jong nangol jeh a na lhagao manthei ding hi nei it lou ahi chu. Pathen in ahet chu. For God so loved. Pathen hi banga hi vannoi ngailut ahi. Vannoi a chu ipi um ham? Pathen a dinga diamond khat um in ahi. Diamond chu hoilai um ham? Na tahsa um ahi. Hia chu Pathen na koma um ahi. Ibola um ham? Nanga chu Pathen in na ngaichat. Amantam. Athupi sah khat na pu lele a. Hitia na kiju ahi.